È Somor Lècèn. Ta' kèra bâdâ malèng kor binè nèng arowa. Ta' kèra bâdâ malèng, anapa? Tuntutan tidak ada. Ta' ètuntut. Rèng lakè' nèka sè ampo alèrèkan ka dhunnyana orèng, mon bânnya' tuntutan dâri sè binè. La, arowa la. Arowa. La ngoca' korang bâlânjhâna kèya. Arèya. Ètemmo tao satokol jâ'. Korang bâlânjhâna kèya, kowa. Hei! Biaya hidup itu murah loh, Mbak. Yang mahal itu gaya hidup. Jhâ' jâ-rajâ gaya, sampèyan. Tèngghu lakèna la ta' gaya sakalè. Maaf, la ta' ètemmo potong. Wuh, sè binè' gayana nè. Allah. Duh, sè lakè' ros-koros, sè koyo, ya Allah. Wa' jhâlâ nangès bapa', wa. Ya Allah, sè lakè' ros-koros. Jhâlâ nangès, wa, kana. Sè binè', aduh, ya Allah. Ma' lebur rèng Pasuruan, kan. Ada sè binè', sè binè', aduh, ya Allah. Sè lakè' jhâlâ ros-koros, sè koyo. Jhâlâ dâremma nè. Aduh, ya Allah. Wa' sampèyan sè lakè' ghun ghâbây bâbâjârna Bank Mekar, ko. Ya Rabbi, ghun ghâbây bâbâjârna Bank Mekar, ko. Sè binè' aotanga malolo ka Bank Mekar sampè' bank jhâlâ ta' patè mekar. Elop. Elop. Mandhâr salamet. Ya Allah. Ta' langkong, ta' langkong. Orèng nèka sè ta' patè nyokkorè nè'mat Allah, sè nya'-bânnya' ghâjâ, kabbhi tuntutan begini-begini, sampè' dâteng su'udzon, lho, Bu. Su'udzon, Pak, jhubâ' prasangka. Conto, empèyan andi' parao, sè biyasa ollè sekian, sekian, sekian. Ternyata selama 3 bulân, pas ollèna neng sakonè', pas ngoca', "Bâdâ sè ngancèng, rè." Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ta' la perrèyan ka tatangghâ. Anapa empèyan ma' perrèyan ka tatangghâ? Polana empèyan napa sè andi' pangaterro? Pangaterro ghuru ta' tekka hajhât. Adhu, rè-merrè, Pak. Merrè, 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 merrè. Merrè. Bah, polana. Bah, entar ka kon-dhukon rowa. Bi' dhukon, bah, jân iyâ, nèka sè ngancèng mabârâ'ân nèka. Oh. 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 Ngalaghi arè, wah, keluar, wah.